Ya conduci committee hearing ayer el Comité del Infraestructura que ta encabeza el Consel Jimmy Villaflores sobre con el mga proyecto del Zamboanga City Roadmap to Recovery, Reconstruction and Rehabilitation o el se llama Z3R. Ta incluye aquí el mga permanente casa para del mga IDPs que hasta ahora hindi pa ta akaba y el mga sistema de desagüe que por cuantos años ya talilang hantal. A según con Villaflores na di su barrio lang solamente allí na Santa Catalina, bien manada pa mga proyecto de Z3R el hasta ahora no hay pa puede completa. May mucho. Mucho. Ah, ya queda abandonado. Yes, under C3R, ya acaba abandona el mga contractors, no? Presente durante el hearing el mga representante del diferentes mga ahensya envuelto na implementación del Z3R, igual al de National Housing Authority o NHA y DPWH y otro pa. A según con Villaflores, ya puede sila descubrir cuántos mga razón si por qué tatarda acaba implementa con el Z3R. Pero desgustado según él kay taman butahan cuerpo lang el mga oficiales de este mga ahensya si por qué este ta sucede. Mucho drainage system, anda sila agwera, after ya deja sila abandonara more than a year, ya. E razón is, no hay pa daw Zamcelco man transfer con ang mga poste affected na construction of drainage. A simple problema lang kel. Pwede lang kel conversa con Zamcelco, kabar arun sa lang ko na poste kar ACL project, pero later on, pone nuevo poste. Cosa el problema alya? Porque necesita más de un año. El, lack, el missing link alya is a proper coordination among agencies concerned in the implementation of the C3R projects. Amo el kami ko sabi ayer na public hearing. Y discute también durante el hearing si porque hasta ahora no hay pa puede pagar el DPWH con todo el mga dueño de lote que ya sale afectado na anchera de camino na di ila lugar. A según con Villaflores, makaestranya si porque hasta ahora no hay pa puede pagar con el mga IDPs, siendo yaman download yaman según el gobierno nacional con el fondo na DPWH. Habla el DPWH, tali el pondo, downloaded ya. El mga chera que debe gane paga ko ng mga lot owners. Amo pa lang tan assess el di ila parcellary survey del chera, amo pa lang ta el mga assessment el DNR. Kaya ba to 3 años amo pa lang taas eh. Depe el interview, el negotiation last year pa yase. Depe ara tali pa pending ang mga papeles. Kusa el problema because hindi sila tamobe. Hindi tamobe sila, eh, pero si Chene, kaya mampalo amo pa, apo, amo pa sila mobe. A según con Villaflores, hindi man sila ay conduci otro hearing acerca con este asunto. Y recomienda según el de su comité con todo el mga concern ni ahensya para resolver con este mga asunto na mas temprano tiempo. Y si hindi, ay lleva sila con este na atensyon del nuevo secretario del DPWH Mark Villar o na oficina mismo del presidente del país Rodrigo Duterte. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.